Helo, wpla, Bobby Hook, do baby, mae'n fore Sadwrn. Rydyn ni wedi cael sawl cyfle i recordio'r rhaglenni, ond yn anffodus rydw i wedi hepgor gwasgu y botwm recordio tra'n perfformio, neu rannu profiadau, ddyliwn ni ddweud. A'i perfformiad yw hwn? Efallai. Dwi ddim yn meddwl, gobeithio mae'n nid perfformiad yw e. Mae e'n gyfle rydw i'n manteisio ar fy amgylchiadau i wneud fwy o sŵn ag arfer, ond mae'r ysbryd, yr un ysbryd a ffetaw ni yn dawel, yn fewnblyg ac yn ymddangos yn llai byrlymus nag arfer. Felly, fel mae Bruce yn dweud, ambell waith, sometimes I lead. Sometimes I follow. Rydych chi'n gwrando ar wpla Bobby Hook, do baby. Sometimes I lead, sometimes I follow. This time I go where she wants me to go. Maybe today, maybe tomorrow, yeah. Deep in the woods, down the road, valley road. But I'm hoping I'm still getting
Bruce Hornsby, a Bob's yn chwarae piano, ac yn teithio I lawr. Ffordd y dyffryn. Sgwn I ble arall ewn ni heddi ar Oopla. Bobby Hawk Do, yeah, Oopla. Bobby Hawk Do, Oopla. Bobby Hawk Do, baby, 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 Oopla. Nawr y newyddion ar Oopla Bobby Hawk Do. Rydych chi yn mynd I glywed oherwydd yr amgylchiadau hyn, y rhai unigryw sydd ddim yn para gymaint. Dyma ni album Jason Falk yna. 20 ceiniog, mae'n mynd mewn i'r peiriant CD. Ni'n mynd I wasgu botwm ar hap yn Saesneg random. Welcome, if you don't speak Welsh, you can learn it here for free. Let's go random, Jason. Here we go. Press yes. Mae eisiau clirio'r lead o'r album. Beth yw enw'r album? Dwi ddim yn gwybod. I'll get back to you on that one. Oedd e arfer chwarae efo Jellyfish. Dyna pam brynes I. Invitations never came. She was late again. So we pretended not to see her life controlled by him. So we spent the winter there, calming frenzied nights. Your destiny is in the hands of the deity you serve. Lovers come and lovers go, just all illusionary. That's when she said, tell me something I don't already know. Tell me something I don't already know. Tell me something, baby, please just tell me something. Inspiration's not a choice. It's got to search you out and give you truth you have to voice beyond a shadow of a doubt. Education was a drag. It's too much than what
dyna ni. Dyna ddyn o'r enw Jason Faulkner oedd arfer canu gitar gyda Jellyfish ar yr album. Dwi'n mynd siŵr os oedd ar yr album Spilt Milk. Un o fy ffefrynnau. Just gair i nodyn nawr. Rydyn ni'n darlledu mwyn dod â cherddoriaeth sydd ddim mor adnabyddus â hynny. Dwi yn defnyddio'r rhaglen hon, y cyfle i siarad efo chi ar y radio mwyn rhannu cerddoriaeth fysech chi ddim yn debygol o glywed yn unrhyw le arall. Fel da chi wedi gweld o'r albums a ddewiswyd yn bwrpasol, mae rhaid i fi gyfadde, roedd ffrind Mrs Pritchard a chwaer i fi yn wedi dewis y caneuon, gallen ni fod wedi dewis ond dwi'n mynd i ddewis yr albums ar hap. Nawr te, efo'r gan yna, nes i ddychryn chydig bach efo'r holl sŵn gyda'r a nid y gitgan oedd nid y gitgan, enw'r gan oedd I Already Know, rwy'n gwybod yn barod, a just nodyn, yn un o'r rhaglenni lle o'n i'n siarad efo chi, ond o'n i wedi anghofio gwasgu'r botwm recordio. Dwi'n mynd i ymlacio nawr. Roedd y daeth yr un gan i fyny ar y botwm a'r hap. Felly dydy'r botwm a'r hap a'r rhyngweithiad rhwng y botwm a'r ddisg. Os ydy ar hap, pam felly bod e wedi digwydd, beth yw'r tebygolrwydd ohono fe'n digwydd bob tro ar saith. Just ar brawf nawr, dwi'n mynd i roi'r disg mewn, dwi'n mynd i wasgu'r botwm i fynd mewn, mae'n mynd mewn, dwi'n mynd i wasgu, os na i adael iddo fynd ar un yn gyntaf, dwi'n mynd ar un a dwi'n gwasgu ar hap. Fel ddigwyddodd o'r blaen, pa rif sy'n ymddangos nawr, dwi wedi gwasgu 5. So nid rif 7 bob tro. So ni'n mynd i wrando na fe. Dyma'r geiriau. Ni ddaeth y gwahoddiadau. Invitations never came. Ddath y gwahoddiadau ddim. Erioed. Roedd hi'n hwyr eto. She was late again. Felly fe, wnaethon ni esgus i beidio gweld ei bywyd hi wedi ei reoli ganddo fe. So we pretended not to see her life controlled by him. Felly fe o dreulio ni'r gaeaf yno. So we spent the winter there. Yn llanyddu nerfau. Tymhestlog. Calming, frenzied nerves. It's the new album from Bob's. Calming, frenzied nerves. Your destiny is in the hands. My dear. Right, mae fi edrych ar destiny. Beth yw destiny yn Gymraeg? Eirlis, ble wyt ti? Na, mae eirlis draw fyna. Felly tra bod fi'n edrych am destiny, a dwi'n mynd i gofio'r dasg, dwi'n mynd i estyn, sydd yn swnio fel destyn, dwi'n mynd i estyn, I'm going to reach for, dwi'n mynd i estyn album arall i chwarae. Nawr, ta-ta, Bruce Hornsby. A dyma'r album sy'n dod mas, a'r album yw Johnny Hates Jazz. Nawr, ni ddewiswyd can oddi ar hon, so mae'n jyst yn mynd mewn, a da ni'n mynd i roi ar 7 modfedd, just i fynd mewn i'r ganol yr album. Ffwrdd ni, dyma 7 modfedd, a dyma Johnny Hates Jazz, peidiwch â barnu heb rando. Fel mae George Michael yn deud, falle glywn ni ragor gan George Michael nes ymlaen. Dyma Johnny Hates Jazz. Angofio si. Dyma'r gan gyntaf oddi ar un ochr. Sa'n siŵr pa un yw eto. Ffwrdd ni. Come on boys, let's get rocking. Glywswch chi hwnna, Destiny.
Rydych chi'n gwrando ar Wbla Bobby Hawk 2. Ystyr Destiny, a mi oedd y gan yna yn dyfynnu'r gair, os glwswch chi yn iawn, ydy Johnny H. Jazz, recordiwyd hwn yn y flwyddyn 1988. Edrychwch arnyn nhw. Pan ddeithon nhw allan, nes i feddwl, dim diolch yn fawr, mae gen i prefab sprout. Ond, mae rhaid ni rando, fel mae y boi ma'n dweud, lle mae e? Mae Jason mi fynd ar goll os na gwyn ofalus na ni, Jason. Jack Johnson fyna, Bee Gees fan hyn, a dyma George Michael. So dyna ddwy enghraifft, Bee Gees i wrando heb ragfarn. Jack Johnson i wrando, a dwi wedi gwrando ar yr album tra'n gwneud Potsian yn y tŷ, ar yr album On and On. A mae rhaid i fi gyfadde, wrth i fi wrando ar leia. Pam dwi'n trafod Jack Johnson? Ni fod i drafod Johnny H. Jazz. Enghraifft yw e o beidio a bod yn rhagfarnllyd. Gwthio heibio rhagfarn. Mae'n rhaid ni wneud e. We need to dissolve the walls of prejudice. Dissolve them. Knock them down. Dymchwelwch nhw. Dymchwelwch waliau. Paid y gweddi hew, dys dim eisiau gweddi. Rydych chi'n gwrando ar Wbla Bobby Hawk 2. Johnny H. Jazz, ond yn gynta, Destiny yn Gymraeg yw, yn ôl y geiriadur fy mam, tynged neu tynghedfen. Dwi ddim yn hapus efo hwnna fy hunan, ond dyna ni. Dyma beth mae'r Destiny. Destiny, where's it gone? Detonator! No! Ffrwydrydd! Detonator! Mewn bom! Neu ar reilffordd! Yn benodol felly mae'r ffrwydrydd ar reilffordd. Onid yw'n bwysig i ni beidio a chyfyngu ein hopsiynau i ddiffinio moesoldeb drwy gynnig 2 neu 3 opsiwn. Mae angen mwy na 3 opsiwn mwyn trafod a diffinio beth yw moesoldeb. Beth yw cyfiawnder? Cwestiynau pwysig ar Wbla Bobby Hawk 2. Ffoniwch fi. Yn y cyfamser, newn ni rando ar un o'r albums dwi newydd ddiffinio fel rhai sydd angen ei gwerthuso heb unrhyw ragfarn. Dyma'r Bee Gees ar hap ar Wbla Bobby Hawk 2, baby. Maen nhw'n fyw, gadewch ni glywed pa mor Come to a magical moment in the whole It's a magical moment. We'd like to bring on our guest star. Oh, it's Andy. No, it's not. It's blinking Celine. Dion. Celine! Oh, marvellous! How marvellous! Celine Dion ar Wbla Bobby Hawk 2, baby. How you doing, Celine? In my
Sorry, mae rhaid I fi droi hwnna off. Okay. Digon teg, dawn gallu, a dwi yn hoffi'r Bee Gees. Hollol unigryw. Nawr, te be o'n i'n gwrando arno fe yn ddiweddar, lle oedd rhywun yn dweud... anyway, enw'r gan oedd... Can 21, oedd e, ie? Na, gyda Celine Dion. Immortality, waw. Waw, tyse'r geiriau gyda fi. Fyswn ni'n gallu... Wel, tys ni wedi gwrando yn lle cyfeilio, bydden ni wedi medru trafod y geiriau. Oes modd i fi... Right, be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i symud... O, sut allai symud? Dwi'n mynd i wneud e. Dwi'n mynd i symud e. Mae'n werth trafod. We've got Destiny, and we've got Immortality, a mae gen I Feibl. Dyma fy nghyfle ar wpla Bobby Hook 2. Ffoniwch fi, textiwch fi, gadewch sylwadau. Whoops, y teis, sorwch fi. Anson Yaris. OK. Sorry, Johnny, ni ddim wedi trafod y geiriau eto. Beth am i ni estyn y geiriau a maen nhw lan fyna. So, ni'n mynd i drafod. Dwi'n mynd i symud y stwff. Hello. Reit, gan gofalu bod dim gwifrau'n cael eu tynnu allan a throi darllediad yn fyd. Dyma ni, felly. Hello. Neis gweld chi. Mae'r gres off, so dwi'n mynd i wisgo hwn. A dwi'n mynd i siarad efo chi. Gadewch ni ymlacio. Profiad a hanner oedd gwrando ar... Dwi'n ymddeheurio am y cyfeilio. Dwi'n cael trafferth rheoli fy hunan. Mae'r Casio wedi costio 10 pint. Dwi'n defnyddio fe yn y gwaith. Nid wyf yn gallu cyfeilio ar biano, ond fel o'n i'n dweud wrth bobl, mae creadigedd yw mentro. Gadewch ni glywed beth fentrodd Clark Datchler. Drws nesaf i'r gan yma, fyna, mae e'n dweud listen. A dwi eisiau gwybod os mae Phil Thornalley yw'r cynhyrchydd enwog. A fe sydd wedi cynhyrchu hwn? Ydy e? Dwi ddim yn gwybod. Hold on, lle mae'r clawd? Cos mae Phil Thornalley yn gynhyrchu... Na, nid fe yw'r cynhyrchydd ar hwn. Mae e wedi gweithio... Dwi'n meddwl bod yn Pop Underrated wedi dyfynnu Phil Thornalley yn ddiweddar. Yn gweithio efo un o'r... girl band pop sensations yr 20 mlynedd diwetha. Gymaint o gwestiynau. So many questions. If you don't understand Welsh, tell me who Phil Thornalley was. I could actually look it up on Google, but I prefer human interaction. So, mae yna 7... Na, mae yna chwarter awr ar ôl y rhaglen, cos mae pob rhaglen ei fod i bara 45 munud yn o hyn ymlaen. Felly, gadewch i ni archwilio... Oh, send me off to war with a gun in my hand, but I won't pull the trigger. Our destiny is here, 'neath the red, white and blue, so lead me to the slaughter. Now, don't be afraid. Come on, join the parade, for the ultimate in sacrifices. It's an old-fashioned story of hope and of glory, a ticket for taking a life. Wow. Mae hwn yn adleisio'r hyn o'n i'n sôn am ddoesoldeb a chyfiawnder, cwestiynau mawrion, a dyma beth sy'n rhaid i fi... Mae rhaid i fi sortio fy hun mas. Nid sioe bop yw bywyd, a nid sioe yw bywyd. Mae gen i ffydd mewn diw, pan mae e'n dod i ddewis, i'r dewis sydd da fi, mae rhaid i fi gredu. Wrth edrych ar fy mywyd i fy hunan, mae rhaid i fi gredu. Dim syniadaeth yw hwn, profiad yw hwn. This is my truth, tell me yours. Beth yw eich moesoldeb chi? Na, oherwydd mae yna lyfr.
a nid y llyfr, yw dyddiadur y geiriadur fy mam. Mor bwysig, mae yna lyfr pwysicach. Ydw i'n gallu dibynnu ar y llyfr, na'r cwestiwn hanfodol sydd â fi, yn ymwedig os dwi'n methu ffeindio'r llyfr nawr. Lle ath y llyfr ni o dan Johnny Hates Jazz, wrth gwrs. Nawr, dwi'n caru jazz, a just fel profiad o hwn, tystiolaeth o hwn, roedd yr album yma, dydw i ddim wedi gweld eto. Sa'n mynd ar dangiad, dwi'n just yn croesawu chi feidio barnu jazz. Heb Brandon y fe'n gyntaf. Newn ni roi ymlaen wedyn. Hwna yw'r album i gloi'r rhaglen. I don't want to be a hero. I don't want to die for you. I don't want to be a hero. OK, ni'n mynd i fynd at y we nawr, a ni'n mynd i ffeindio geiriau... mae yna fwy o eiriau yn y gan. Gobeithio fydd hwn yn gweithio nawr. Cos fel dwi ofn technoleg, dwi ddim yn hyderus. Dwi wedi gwneud ymdrechion penodol wythnos yma i leddfu fy mhoen a fy ofn wrth wynebu sgrin ar fy mhen fy hunan. Felly, beth sydd dyn ni fan hyn nawr? Mae gennym ni, dwi eisiau geiriau Bee Gees. Ai Bee Gees sgwennodd e? Immortality. Sef anfeidroldeb, ia? Meidroldeb? Right, Bee Gees Immortality. Oes, mae lun fan hyn o Celine lyrics. Who wrote Immortality lyrics? How many Bee Gees are still alive? Dwi'n meddwl 2, yeah? Na, 1. Dwi'n siŵr. Oh, there we go. Full lyrics. Right, na rhaid fi chwyddo'r sgrin a dod ar golau lawr. Cos chi'n gweld y specs ma, pan mae'n dywyll, maen nhw'n mynd yn las. Dyna pam. Dwi eisiau rhwystro'r golau drwg rhag brifo fy llygaid. Mae'n rhaid I fi. Dyma'r geiriau. So, this is who I am and this is all I know. Hold on. Right, okay. So, this is who I am and this is all I know. Wel na, dwi'n gwybod mwy. Dwi'n gwybod mwy fan hyn. Gan bobl eraill. And I must choose to live for all that I can give. That spark that makes the power grow. And I will stand for my dream if I can. Symbol of my faith in who I am. Faith in who I am. Mae gen I ffydd. Mae gen I ffydd. I have faith in God. Not in who I am. I have faith in a God, a creator, and God who has provided a way of salvation through the sacrifice of his son. Now, dwi wedi bod yn gwrando ar Leviticus yn ddiweddar, a dwi'n mynd I droi at fe nawr, a dwi'n mynd I rannu beth, hold on, Leviticus, lle mae Numeri, Leviticus, just ble oeddwn ni, amrywiol ddeddfau. Right, llefarodd yr arglwydd wrth Moses, dywed wrth holl gynulleidfa pobl Israel, Leviticus 19, adnod 1 ymlaen, byddwch sanctaidd oherwydd rwy fi yr arglwydd eich Duw yn sanctaidd. Mae Duw ar wahân I ni. God is apart from us. He is set apart from us. He is holy. He is without sin. So that's his provision for us, is that he's, through his Son and the Holy Spirit, he has given us an option to be saved. Some would say it's predestined. Indeed. If you hear it, act upon it. That's what I'm doing. I'm proclaiming the good news of salvation through God's Son, Jesus Christ. But God is above all of this. He knows exactly what he's doing. I cool down now, bach. Bydd yn gariadus, bydd yn sanctaeth. Paid a bod yn bydd yn ostynedig. Beth sy'n bod na fi?
Dwi'n gwybod beth sy'n bod ar y gitar na, mae'n seinio fy llais. Mae dirgryniadau bron iawn yn swnio'n fel eisus i fi. Mae'n fi stopio. Y mae pob un ohonoch i barchu ei fam a'i dad, ac yr ydych chi gadw fy sabothau. A'i heddi yw'r saboth, na'r cwestiwn arall. Mae fi yw'r arglwydd eich Duw. Peidiwch a throi at ei lunod, na gwneud i chwi eich hunain ddelwau tawdd. Byd i tawdd? Ffals? Tawdd. Mae tawdd fel niwl, ydy e? Tawdd. Tawdd. Tasg. Tawdd. Tawedog. Distaw. Diddweud. Dywedwst. Silent. Taciturn. Tawdd. Toddion. Rhywbeth wedi ei doddi. Saim o dripping. Wedi ei doddi. Molten. Felly diwiau sydd wedi ei toddi. Maen nhw'n delwau sydd wedi toddi. My fi yw'r arglwydd eich Duw. Pan fyddwch yn cyflwyno hedd offrwm i'r arglwydd, a gyda llaw mae gwrando ar Leviticus yn neud i chi feddwl, beth? Pam yr holl aberthu yma? A wedyn chi'n cael eich atgoffa o'r delwau sydd mewn caneuon heavy metal, a'r holl waed, a'r dinistyr, a lladd sydd yn hwnna, ond wedyn chi'n gofod uniaethu hwnna gyda bywyd yr arglwydd Iesu Grist. Ac os digwyddodd chi'n gofod cymryd o ddifri oherwydd, a dyma'r pwynt, mae'n gymaint o negyddiaeth a newyddion sydd yn ceisio, gwybodaeth sydd yn ceisio dileu gwaith mab Duw ar y ddaear. Dydy pobl ddim eisiau i gydnabod a maen nhw wedyn yn cysylltu, sy'n broblem i fi, maen nhw'n cysylltu pethau'r byd gyda enw'r arglwydd Iesu Grist, sydd yn wedyn, mae'r pethau'r byd yn cael ei dadbrofi, a felly maen nhw'n dweud, sut gall Iesu Grist fod yn wir felly. A dydw i ddim yn hoffi hwnna, oherwydd mae Duw a hollol ar wahân i bethau'r byd. Does dim eisiau'r pethau'r byd arno ni i brofi Duw, a mab Duw, ac ysbryd Duw, a dirgryniadau Duw, a chreadigaeth Duw. Felly mae yna densiynau'n codi, a mae rhaid i fi ddifrifoli. Iawn i chwarae recordiau a mwynhau ac yn y blaen, ac ymlacio. Ond yn y diwedd, allai ddim caniatáu i unrhyw beth fynd â fi oddi wrth y neges bwysica, y pwrpas fy mydolaeth yw i fawrygu Duw. Dywed wrth yr holl gynulleidfa pobl Israel, byddwch sanctaidd oherwydd yr wyf fi yr arglwydd eich Duw yn sanctaidd. Mae pob un ohonoch i barchu ei fam a'i dad, ac yr ydych chi gadw fy sabothau. Mae fi yw'r arglwydd eich Duw. Peidiwch a throi at ei lunod, na gwneud i chwi eich hunain ddelwau tawdd. Mae fi yw'r arglwydd eich Duw. Leviticus 19. Offrymwch, pan fyddwch yn cyflwyno hedd offrwm i'r arglwydd, offrymwch ef mewn ffordd a fydd yn dderbyniol. Mae i'w fwyta ar y diwrnod y byddwch yn ei offrymu, neu drannoedd. Mae unrhyw beth a fydd yn weddill ar y trydydd dydd i'w losgi yn y tân. Os bwyteir rhywfaint ohono ar y trydydd dydd, mae'n amhir ac ni fydd yn dderbyniol. Y mae'r sawl sy'n ei fwyta'n gyfrifol am ei drosedd, oherwydd iddo halogi'r hyn sy'n sanctaidd i'r arglwydd, fe'i torri'r ymaith o blith ei bobl. So, mae rhaid i fi nawr, mae rhaid i fi sobri a cymryd gair Duw o ddifri. Mae rhywun yn dweud wrtho fi, ond mae Crist wedi cyflawni'r gwaith. Gret. Be mae Crist yn dweud? Cadwch fy ngorchmynion.
Dwi ddim yn dweud cario ymlaen i fyw unrhyw ffordd wyt ti eisiau a na i faddau ti. Nid dyna beth mae e'n dweud. Os ydych chi'n anghytuno, gadewch i fi wybod. Rydw i fod i wneud beth sydd yn plesio Duw. Ydw i'n gallu mwynhau? Ydw, dwi'n gallu mwynhau. Mae Duw yn gweld fy nghalon, a mae pobl yn dweud, o. So dyna'r tensiynau. Ond dwi'n edrych nôl ar fy mywyd a dwi'n meddwl, yr holl amser oeddwn ni yna yn gwrthod Duw. Gwrthod Duw. Yn fwriadol. O'n i'm yn gwybod yn well, ond falle mod i, o'n i wedi cael cyfleon. Ond dath yr ysbryd glân i sobri fi a roi calon newydd i fi, lle o'n i'n gweld gwaith yr arglwydd Iesu Grist yn gwbl angenreidiol i fi gael derbyniad gan Dduw. So nawr dwi eisiau dweud wrthych chi i beidio diystyrru Duw. Mae'r byd yn le twyllodrus. Mae Duw yn eich caru chi. Mae'n caru ni. Yndw e? Os dwi'n eisiau fi wneud unrhyw beth i dderbyn Iesu Grist, ond credu mai dyna yw y drefn. Ond dydw i ddim yn hoffi enw Iesu Grist yn cael ei gysylltu gyda thwyll. Mae scratches ar yr album yma. Benny Goodman, Carnegie Hall Jazz Concert. Mae llai o scratches ar yr ochr yma, ond mae yna dal scratches yma. Ni'n mynd i chwarae Stomping at the Savoy. Diolch am wrando. Wnaethon ni ddim gorffen Immortality na ddo. Falle allai chwarae darllen. Oes bach mae'n uchel. Symbol of my faith in who I am, but you are my only, and I must follow on the road that lies ahead. I won't let my heart control my head, but you are my only. We don't say goodbye, and I know what I've got to be: immortality. I make my journey through eternity. I keep the memory of you and me inside. Fulfill your destiny is there within the child. My storm will never end. My fate is on the wind. The King of Hearts, jokers wild. We don't say goodbye. I'll make them all remember me, 'cause I have found a dream that must come true. Every ounce of me must see it through. But you are my only. I'm sorry I don't have a role for love to play. Hand over my heart, I'll find my way. I will make them give to me immortality. I will make them give to me immortality. There is a vision and a fire in me. I keep the memory of you and me inside. We don't say goodbye. With all my love for you. And what else we may do, we don't say goodbye. Right, Benny. What's Benny doing? Diolch yn anhebyg I be o'n i'n neud ar y keyboard. I'm gonna join in. Diolch yn fawr. Diolch am wrando.